El réplica asigun el PNP con el di ila security plan desde el Hermosa Festival para el venedero observación del Día de Todos los Santos y las Almas. Yari itira el oficial encargado del Zamboanga City Police Office, Police Senior Superintendent Luisito Magnaye, que bawal también el bagpacks, ball caps y hooded jacket para el observación. The same provisions that we have implemented during our previous activities, the same will be implemented. The no backpack, no wearing of ball caps, and hooded jackets. El empone asigun sila con este hasta na mga privado cementerio que el mandato para del todo el police station bajo na Zamboanga City Police Office. Ya hace también acorda que bawal el otro malas cosas como el mga tomada y mga bladed weapons hasta el suena música. No drinkings, no liquors, no gambling. At isama mo na pati yung no playing of loud music. Kasama yon sa mga implement and no bringing of deadly weapons. El manda asigun sila entra el mga comida y mga gamit del vivientes, pero pasa asigun escena di ila bien afetaw inspeksyon. Posible también asigun el aumenta pa sila personajes desde Police Regional Office 9 para ayuda kanila bisya llegar este tiempo del Todos los Santos y las Almas. Yari itira también si Magnaye que al termina sila con el implementación del implementation del National Helmet Law, siendo base na resolución el entendido lang este para el mes del octubre, donde también kay el Hermosa Festival Celebration. Relaxation of the helmet, it will end up to end of this month. Because we have that resolutions that is intended only for the Hermosa Festival. Albert Luna, Dateline Zamboanga.